All right, on this episode of Bowks Talking Bouts, excited to be talking to an individual. It was quite the high stakes fight going at 157. It transpires on May the 20th, and it's for the one featherweight Muay Thai championship. We've got Petchmorakot Petchyindee Academy taking on Jimmy Vienot, and very happy to be speaking to Petchmorakot for the first time and having him on the show. How's his day going so far? ก็เขาก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มาคุยกับทางวินก็คือเพชรมรกตเนี่ยที่จะแข่งขันในเป็นคู่หลักของการแข่งขันในอีเวนต์วัน157เนี่ยในวันที่20พฤษภาคมตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างการเตรียมความพร้อมอะไรประมาณนี้ครับที่แล้วก็รู้สึกไงบ้างที่ได้กลับมาแข่งขันในสังเวียนอีกรอบนึงครับผมตอนนี้ก็ถือว่าร่างกายก็พร้อมเต็มที่แล้วครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้กลับมาต่อยในปีนี้เร็วๆครับผมTo be honest, like I'm very, very glad. I'm super happy to be back in the circle again after a long time. Like do not compete. Like I'm so happy. And then talk about my physically. My physical are like 100% ready for the fight. Yeah, for sure. It had been a little bit since you've competed under the one banner there. I mean, last I'm seeing is like circa late 2020 there. So what was the main reasoning for that? Like, why was there that, I guess, period away from the circle in your estimation? ก็ในช่วงอีเวนต์สุดท้ายเนี่ยที่วินแข่งน่าจะอยู่ในช่วงราวๆก่อนช่วงโควิดเนาะน่าจะประมาณ2ปีที่แล้วถูกไหมครับทีนี้เนี่ยคือในช่วงเวลาที่วินหายไปตรงนี้เนี่ยคือแบบได้แบบทำร่างกายอะไรประมาณไหนยังไงบ้างแล้วก็ได้มีการซ้อมอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าครับผมก็อยู่ค่ายตลอดเลยครับผมก็ซ้อมให้น้องๆครับวิ่งแล้วก็เตะกระสอบเตะเป้าทุกวันครับซ้อมให้น้องๆทุกวันครับช่วยน้องครับผมก็ทำร่างกายมาเรื่อยๆครับWell, yeah, you are right. Like my last fight, it's even before the COVID in 2020, and after that, I don't have any like. I didn't compete at all during these 2 years, but like in that time I never stopped like training. I still stay in Petchyindee gyms, and then I keep training with my teammates. I training with the younger teammates, like every day, like same as usual. So I can say like now it's nothing different than before. That's cool that he's there helping out the younger fighters there, because I was seeing some previous articles where, he was talking about how Nong O and Sam A were very influential and kind of mentoring him and everything like that. Is he kind of looking at this as like a mentorship thing with the younger fighters, kind of paying that forward a little bit? ก็อันนี้เขาพูดถึงแบบเมื่อกี้เห็นวินบอกว่าวินได้ช่วยให้น้องๆซ้อมเนาะในค่ายอะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยอยากรู้เพราะว่ามีน้องโอกับ 3A เนี่ยจริงๆก็ได้มีการช่วยเป็นแรงบันดาลใจใช้คำนี้ดีกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นักกีฬารุ่นใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันวินมองยังไงบ้างที่แบบตัวเองได้มีโอกาสซ้อมให้น้องๆที่ว่าตัวเองน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือว่าช่วยแจ้งแบบช่วยบอกเทคนิคอะไรให้กับเขาได้ไหมเพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็เป็นถึงระดับแชมป์โลกมั้งจะมีน้องๆเนี่ยที่เขาอยากจะเดินตามรอยของเราบ้างหรือเปล่าครับก็รู้สึกดีใจครับผมที่ผมได้ช่วยน้องๆครับช่วยเพชรดำช่วยเล่นเชิงช่วยอะไรเทคนิคการออกอาวุธครับน้องๆก็ดีใจครับผมที่มีผมครับผมนอกจากเพชรดำแล้วเนี่ยมีใครอีกบ้างหรือเปล่าครับที่ช่วยสอนน้องๆในค่ายทุกคนนะครับช่วยผมก็ช่วยปั้มน้องๆในค่ายทุกคนนะครับประมาณกี่คนครับก็ประมาณเกือบ10นะครับOkay he said like of course like he feel good to be inspired to the younger generation Muay Thai athletes in this fight camp like mainly I did train quite a lot and always train together with especially with Petchdam, but apart from Petchdam we have another like almost 10 younger generation that I teach them I teach them the Muay Thai techniques and then I want them to be like have
good future, good in their career, and then they also would love to follow my career. They see me as an inspiration, as a role model for them. That's awesome. I would imagine that would be a very big source of pride there for sure. But something I was noticing in that time away from the circle, it seemed like a few pro boxing fights were put together there. It looked like there was a 4-0 boxing record with back-to-back stoppage wins in the sweet science, at least per some of the combat sports aggregators out there and all that. Can you kind of talk about the efforts in professional boxing in the last little bit? Can you repeat the question again? Sorry. Oh, no worries. I was just noticing in the time away from the circle, it looked like he'd put together a 4-0 boxing record, and I was just wondering if you could, talk about that. The boxing record? Yeah, it's looking like in the last bit, since he's been away from the circle, he's put together a 4-0 pro boxing record there. Yep. Okay. ตอนที่วินไม่ได้แข่งในช่วงวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยคือวินมีไปแข่งที่อื่นด้วยบ้างใช่ปะครับครับผมทีนี้เนี่ยคืออยากรู้ว่าอยากให้วินพูดถึงการแข่งขันของวินในช่วงนั้นหน่อยเพราะว่าใน2 ปีที่ผ่านมาวินมีแข่งของในไทยด้วยถูกไหมครับค่ะอันนี้แข่งทั้งหมดประมาณ4 ครั้งปะผมต่อยมวยไทยครั้งเดียวครับที่เหลือก็ต่อยมวยสากลครับผมนั่นแหละเขาอยากให้พูดถึงทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างที่ไปแข่งตรงนั้นเนี่ยคือแบบมองว่าความแตกต่างอะไรยังไงแล้วก็พูดถึงระหว่างมวยไทยกับมวยสากลอะไรประมาณนี้ครับครับผมก็ได้ไปต่อยมวยไทยมา1 ครั้งครับก็ถือว่าดีครับก็ได้ขยับร่างกายได้รู้จักแดงรู้จักผ่อนรู้จักอะไรนี่ครับแล้วมวยสากลล่ะครับกี่ครั้งมวยสากลก็เหมือนที่ผมไปเสริมหมัดเสริมอันนี้ครับเสริมหมัดขึ้นครับให้มันหนักให้แดงขึ้นครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมได้ไปแข่งมวยสากลมากี่ครั้งครับในช่วงที่ผ่านมา2-3 ครั้งครับผม2-3 ครั้ง Okay. During that time, he informed that he did one Muay Thai and then about like a few 2 or 3 boxing record on that because like he wants to like keep himself like active in the fight, like especially on the boxing record that he did competing during that time because he wants to have like a sharper punches. That's why because like I think this is the good opportunity for him to try. So is there the desire to take like more pro boxing bouts going forward, or was it mostly to stay busy and bolster the Muay Thai game ultimately? Okay. เขาถามว่าแล้วในอนาคตเนี่ยวินคิดว่าวินจะเดินเส้นทางไปสู่มวยสากลเลยไหมหรือว่าจะแบบเราก็ถนัดมวยไทยมากกว่าหรือถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปแข่งมวยสากลคือแบบอยากรู้ว่าอะไรที่วินถนัดมากกว่าหรืออะไรที่อยากลองมากกว่าระหว่างมวยไทยกับมวยสากลผมก็อยากต่อยมวยไทยอย่างเดียวผมมวยสากลผมแค่ไปวอร์มร่างกายแค่ไปเพื่อไม่ให้มันยังไงพี่เพื่อไม่ให้มันอ้วนครับพี่เพื่อไม่ให้มันเพื่อให้ไปขยับร่างกายครับพี่ Okay, got it. He said like of course definitely for him it's only just Muay Thai. He was born with Muay Thai and then he grew up with Muay Thai. Muay Thai is his career and he he did a few boxing competing boxing because he want to warm up himself to be in active to be active in the ring and then as he mentioned previously he want to have like a sharper like puncher so he just try it's kind of just a good opportunity for him to try like during the time that he has no fight. Yeah, it definitely makes sense, and yeah, it makes sense that Muay Thai would be
the main priority. And it seems like per some of the bios there that the training in Muay Thai began at the age of 9 and then competing after just kind of a few weeks of training there. Like, when did Petchmorakot kind of realize that, Muay Thai was this sport and like then decide to want to train within it? Like, when did he, I guess, initially discover it? เมื่อไหร่อันนี้เขาพูดถึงมวยไทยเนาะเพราะว่าคือวินได้บอกว่ามวยไทยเนี่ยมันก็คือชีวิตวินมันก็เป็นอะไรที่วินโตมากับมวยไทยเมื่อไหร่ที่วินรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะยึดมวยไทยตรงนี้แหละเป็นอาชีพคือมันเริ่มตั้งแต่วินอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นครับตอนนั้นผมเริ่มต่อยมวยมาอายุประมาณ10 ขวบครับผม10 ปีครับผมก็คิดว่าตอนอายุประมาณ15ครับผมก็น่าจะเริ่มคิดว่ามวยไทยดีที่สุดนะครับคือรักพูดง่าย15เนี่ยเพิ่งจะมารู้ตัวว่ารักแล้วก็ยึดเป็นอาชีพเนาะโอเคhe says he starts training Muay Thai since about 9 or 10 years like when he was 9 or 10 years old, and then he realized that Muay Thai can become his main career when he was 15 years old. Since then until now, he's still like competing in Muay Thai, and then he do love Muay Thai. Yeah, and competed in a couple different iterations of Muay Thai in a certain sense, just because there was like the Lumpini Stadium, like larger gloves kind of approach for obviously the bulk of the career, and then the last number of bouts with the smaller kind of gloves. I'm kind of wondering, like, were there any big like stylistic shifts or different considerations that Petchmorakot had to make when he began using the smaller 4-ounce gloves that the Muay Thai fighters in the one circle use? โอเคทีนี้เนี่ยคือพอตอนที่วินได้เข้ามาแข่งขันในวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยคือวินปกติมันก็มีการใช้นมเล็กบ้างถูกไหมนม4 ออนซ์ในขณะที่แข่งขันมวยไทยไม่ว่าจะเป็นลุมพินีหรือลาดดำเนินเนี่ยเราใช้นมมวยไทยอันดับแรกคืออยากรู้ว่าวินคิดเห็นยังไงกับการที่เข้ามาในวันแชมเปี้ยนชิพแล้วต้องใช้นมที่มันแตกต่างเล็กลงอะไรประมาณนี้แล้วก็ถนัดหรือชอบนมแบบไหนมากกว่ากันอยากได้นมมวยไทยหรือว่าเป็นนมเล็กมากกว่ากันแล้วก็เหตุผลเพราะอะไรตามจริงผมก็อยากจะได้นมมวยไทยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นมวยหมัดครับมันบล็อกยากมันกันยากครับผมวินนี่ถนัดเข่าปะถ้าเกิดถนัดเข่าใช่ไหมถนัดเข่ากับถนัดศอกครับพี่โอเคhis answer says his ideal he prefer to use the Muay Thai glove because like he more familiar with Muay Thai glove, and of course he is not like a great puncher. You know that's the reason why he went to boxing few times. His great weapon, he is good at knee strike and elbow strike. So that's why he said like he prefer to have like Muay Thai glove if possible in the ring. More so, I mean, you mentioned the fact of like the punching there, like more centric to elbows and kicks, but is it also the, I guess, opportunities within the guard and some of like the defensive aspects of the bigger gloves that are more enticing, just being able to protect oneself a touch more? ก็มวยนวมใหญ่กับนวมเล็กเนี่ยมีผลกับการป้องกันตัวที่แตกต่างกันถูกไหมอันนี้คำถามทีเนี้ยวินมองว่านวมใหญ่กับนวมเล็กนวมใหญ่สามารถป้องกันตัวได้มากกว่าครับก็คือพูดง่ายคือป้องกันนวมเล็กมันเจ็บเลยครับพี่ Okay, he said like yeah, if I can have like Muay Thai gloves, you know, like it's better to defend myself from my opponent, and then also like it doesn't get hurt comparing to use like a smaller glove.
Yeah, fair enough. And yeah, I mean, I can understand where that's coming from. And someone else who also is a former Lumpini Stadium standout is your upcoming opponent here. And I'm kind of wondering just the general thoughts on Jimmy Vienot, just in terms of if some tape study has been done, and if that's the case, like what Petchmorakot's thoughts are on like what his big skills are and what he really does well. โอเคโนวินได้ศึกษาคู่แข่งมากบ้างมากไหมจิมมี่วีโน่ที่จะแข่งขันกับวินในวันที่20พฤษภาคมนี้ครับก็ศึกษามาระดับหนึ่งครับผมเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็รูปร่างสูงใหญ่ครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับเขาก็อาวุธครบเครื่องครับผมก็เหมือนเป็นสไตล์มวยไทยเลยครับหวั่นไหมก็ไม่หวั่นเท่าไหร่ครับผม Okay. Yes, of course. I did study like a few of his previous fights, and then I feel like Jimmy Vienot is kind of like like his body size are quite huge, quite big. Even like a little bit bigger than me. That's how I feel. And then he's also like left strike, same as me. So we are quite similar, and then but what I can see in him, like I don't see any weakness, to be honest. I see like he is one of the well-rounded athletes. But anyhow, if you ask me, do I scare him? I won't take that because I feel confident in myself. Yeah, and I was noticing that he secured a victory over one of Petchmorakot's training partners, Petchmorakot Petchyindee. Has he been getting any localized insights from him in the preparations leading up to this one, or perhaps not so much? Sorry, one more time, please. I was noticing one of the wins that Jimmy Vienot had was, over Petchmorakot's training partner, Petchmorakot Petchyindee, and I was wondering if he got some insights from him ahead of this fight. ก็มีเขาอยากถามว่านอกจากได้ศึกษาทางจิมมี่วีโน่เนี่ยคือแบบวินแบบรู้อะไรเกี่ยวกับแบบเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยของจิมมี่บ้างหรือเปล่าครับแบบได้รู้ไหมว่าเขามีแบบเขาน่าจะเตรียมแผนมาอย่างนี้อะไรประมาณนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีหมัดมาเสริมครับผมหมัดมาครับแล้วก็น่าจะมีลูกเตะขาครับผมคิดว่าครับI think he might prepare like punches because this is what I am not good at that I told you previously. So I think he's supposed to prepare like a combo punches and a kicking as well. Yeah, it was like, does Petchmorakot work with people who have similar body types and stylistic aspects to his opponents? Like, is he curating his camp in that kind of way there to mirror, Jimmy's style a bit? ก็คือเขามองว่าจริงๆเนี่ยคือวินกับจิมมี่วีโน่เนี่ยคือสไตล์ก็ดูคล้ายๆกันเป็นมวยซ้ายเหมือนกันรูปร่างก็คล้ายกันนะอะไรเงี้ยคิดว่าเหมือนตัวเองแบบสู้กับตัวเองอันนี้มันมีอะไรที่น่ากังวลไหมเพราะว่าเขาก็ดูค่อนข้างจะคล้ายๆเราเลยแหละมันก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลครับพี่เพราะว่าผมก็เจอมวยสูงมาก็มีเยอะเหมือนกันครับผมรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกันครับFor me, I don't think I need to worry too much on anything about him. Like because like all of my opponents are like a similar size. I mean, like even the height, the body size, like or even style, both in Thailand and foreigner like a foreigner Muay Thai athlete. So I think like nothing to worry about. I just do my best. Yeah, for sure. The wealth of experience, I imagine, it's just a matter of going out there and getting her going pretty much. And just quite a streak as of late, for sure. Just, being the inaugural featherweight Muay Thai champion for one and getting ready for the third defense here. Like, what's the confidence level at this point? I imagine it's quite high, being like the first ever champion and this being the third defense, main event of a big show. So what's the, I guess, confidence level and general mentality heading into this one?
ทีเนี้ยเขาพูดว่าวินเนี่ยก็คือเป็นแชมป์เฟเธอร์เวทคนแรกเนาะมวยไทยของวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ยังเป็นคู่หลักของการแข่งขันในอีเวนต์วันที่20พฤษภาคมเนี้ยอยากถามว่าสภาพจิตใจของวินเนี่ยพร้อมมากไหมแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยของวินเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนก่อนการแข่งขันตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมเต็มที่ 100% ครับสภาพจิตใจก็ดีครับผมพร้อมที่จะขึ้นต่อยแล้วครับWell, for me, like to be honest, I am quite confident. I have like a very, very good teammates. I have a very well support from my team, the Petchyindee, and then all of my trainers and even my colleagues, like for example, a pit dam athletes, and then everyone in our team, like they support me and then train all together. And then I am quite confident, like to be competing here again and to be the main event, and then I believe that I can defend my belt. Yeah, absolutely. A lot of great momentum and a great time in the career. And I feel like I'd, be remiss if I didn't ask this. I feel like I already know the answer just based on the focus on Muay Thai, but it seems like the mixed rules bouts have been pretty popular as of late. Is that something that Petchmorakot would ever entertain, like doing a hybrid rules kind of fight a la DJ versus Rodtang, or perhaps not so much? คือวินก่อนหน้านี้ก็ได้บอกมาแล้วว่ามวยไทยนี่แหละก็คือเป็นชีวิตเป็นอาชีพของวินเนาะแต่ว่าเขาอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ยวินจะมีโอกาสเปลี่ยนไปการต่อสู้แบบอย่างอื่นไหมเช่น MMA เหมือนที่รถถังกับ DJ เขาได้แข่งกันในวัน X ที่ผ่านมามันจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้บ้างหรือเปล่าสนใจไหมผมไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่ามันน่ากลัวครับพี่he said like this is something not in my mind at all like I think I would never try that Yeah, that's fair enough. Like I was saying, I felt like I knew the answer, but felt like I'd be remiss if I didn't at least, put that out there a little bit. But something I also thought was interesting, like obviously you're hyper-focused on this task here, but if the ideal outcome kind of happens there, it looks like Super Bond, the kickboxing champion at featherweight, is also looking to target capturing like a Muay Thai championship there. Like, what would your thoughts be on a potential fight with Super Bond, who also is ranked pretty highly amongst the Muay Thai featherweights?โอเคทีนี้เนี่ยคือด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยซุปเปอร์บอลเนี่ยเขาก็เป็นแชมเปี้ยนเนาะรุ่นเฟเธอร์เวทเหมือนกันก็เลยแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยวินเนี่ยจะมีโอกาสอยากจะชกถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะชกกับซุปเปอร์บอลบ้างไหมครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะชกอยู่ครับผมถ้ามีโอกาสรูปแบบมวยไทยหรือว่ารูปแบบคิกบ็อกซิ่งครับผมแต่มันคงจะเป็นไปยากนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดครับพี่ไม่ค่อยถนัดคิกบ็อกซิ่งเหรอครับผมแปลว่าจริงๆแล้วอยากจะแข่งขันแต่ว่าต้องใช้เวลาฝึกฝนคือก็สนใจโอเคhe kind of interest if you talk about Super Bond like this is just something in his mind as well but the thing is he didn't like quite familiar with the kickboxing at all but he would love to if he ready enough and then he train enough on kickboxing and then maybe one day he would love to jump to kickboxing and then compete with Super Bond maybe who knows just one day in the future but for now he would love to focus on Muay Thai first Yeah, I guess that's what I was asking there. Like, it was Super Bond indicating an interest in, vying for Petchmorakot's Muay Thai title. I was wondering his thoughts on that. ซูเปอร์บอลเคยบอกว่าเขาอยากจะแข่งกับวินเหมือนกันเนาะในรูปแบบมวยไทยอะไรเงี้ยก็พูดง่ายคืออยากได้เข็มขัดแชมป์มวยไทยของวินนี่แหละทีนี้วินมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ถือว่าดีครับผมที่มีพี่เขาที่อยากจะมาต่อยกับผมครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าชมครับผมก็ถือว่าดีเลยครับแล้วกลัวเขาไหมถ้าเกิดเขามาแข่งก็มาถึงจุดนี้ก็ไม่กลัวแล้วครับไม่รู้ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะก็ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
Yeah, I will always welcome if like he want to compete with me for the Muay Thai world champion. You know, like for now, you know, I am current champion, so I have nothing to worry. I have nothing to be scared. I just have to do my best to keep my belt as long with me as long as I can. You know, like depends. It depends. I don't really know the future, and I don't know when we can have that. We can have the match happen like between me and Superbon. But anyhow, I know he is great. Like I saw like all of his fights. I mean, especially in the last fight, he did an impressive fight. You know, like and I know that he did an interview, and then he mentioned he wants to have like Muay Thai world champion belt as well. So we'll see. But what I know is I can only try my best in the fight. Yeah, for sure. A lot of exciting things in Petchmorakot's future, and that extends to May 20th, the next stop there with the big featherweight championship defense there. But I want to be mindful of his time and what I imagine is a busy schedule. So is there anything that he would want to add maybe as a parting thought as we're wrapping up here? คิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยมันจะน่าจะอยู่ช่วงไหนถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งแบบเราต้องแข่งกับซุปเปอร์บอลจริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยคือแบบอยากจะให้เป็นแบบช่วงไหนแบบเร็วๆนี้ปีหน้าอะไรยังไงครับคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับผมน่าจะต้นปีหน้านะครับประมาณคิดว่าครับอันนี้ยังไม่มีใครพูดถึงอะไรใช่ไหมครับยังไม่มีใครมาถามยังไม่มีครับOkay. He said like for like you know the timing I'm not really sure like but if like Superbon want to compete with me I would love to do like the early next year and so I need 1 year to like keep myself active I mean busy fight in this year first and then I will be more ready to fight with him in the early next year this is what I dream. Yeah, well, hoping for a busy year, and the first big part of that is May 20th and headlining 157 against Jimmy Vienot, and I really appreciate Petchmorakot coming on the show, and I appreciate both of you for giving great insights, and hope you both enjoy the rest of your day there. โอเคเขาบอกว่าขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้เนาะแล้วก็ขอให้แบบว่าได้รับชัยชนะแล้วก็ขอให้โชคดีในไฟท์วัน57ตรงนี้เนาะแล้วก็เขาจะรอดูการแข่งขันครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ